lide inn vini parski mo ti anvi et, koumadir, enn tipe otosifizan kote mo alimantasion, parski nou konsom boukou bann legim. E mo ti anvi osi koumans lagrikiltir bio. E letan mo'nn rode a Lil Moris, kot mo kapav gagn bann prodwi, bann legim bio, mo trouve ki li ase difisil, li mem tre rar. E lerla mo trouve ki mo pou bizin, a enn serten nivo, prodwir mo bann legim par momem. Donk, o debi, mo'nn koumans li par momem. E kouma mo'nn dir ou, o debi, mo enn informatisien, mo pena okenn lexperyans kote fer bann plantasion. Donk, bann legim la pa ti pe pouse kouma bizin, ek ti ena bann pes ti pe atak bann legim la. Donk, mo ti pe gagn inpe difikilte o debi. E mo koumans fer enn resers lor internet. Par exanp, premierman, mo ti pe rod enn zardinie ki pou kapav ed mwa lor kiltivasion bann plant. E lerla, anmemtan, mo ti pe rod enn konpagni mem ki ti kapav met enn proze an plas, enn proze kiltivasion de legim bio dan mo front yard ek lor mo twa. Mo koumanse bien, bien dousman, parski, etan done mo pena lexperyans, mo pa ti anvi fer enn zafer tro extensiv. Donk, nou koumanse ar de trwa bann po e bann bak ki mo ti ena a mo dispozision. Nou koumans plant kelke legim, kouma bann karot, pomdeter, lalo, bann bred, tousa. E mo'nn gagn boukou satisfaksion. Premierman, parski mo kone ki mo pe konsome, parski nou'nn reysi fer bann legim pouse, grandi, san itiliz bann prodwi simik e san servi bann pestisid. Donk la, etan done ki mwa, mo'nn gagn satisfaksion o debi, mo dir, ok, nou extend it enn tipe plis. Donk, nou'nn azout bann lezot bak e nou'nn koumans etann li dan mo front yard, tousa. E ziska mintnan, proze la ankor ongoing. Mo servi inpe bann matier resikle, par exanp, ena dimoun ki pa servi benwar, mo'nn aste sa, mo'nn met sa lor mo twa, e nou'nn koumans plante a petit échelle. E nou'nn fer enn zafer bien sinp, plant bann pie lalo, plant inpe pomdeter, karot, bann bred. Si nou get a Moris mem, nou trouve ki resours ki nou ena pou nouri tou sa dimoun la, li ase limite. Donk, bann planter mem, mem si zot ena, zot bizin prodwir boukou pou ki, kouma dir, tou dimoun gagn bann legim a enn pri rezonab. Donk, zot oblize servi bann prodwi simik, zot oblize servi bann fertilizan simik. Donk, nou gagn bann plant ki petet ena tro boukou pestisid oubien ki inn tro dope. E me mintnan, tou sa bann prodwi simik la, li ena enn lefe lor lanvironnman, parski li polie lanvironnman, e si, kouma dir, sak dimoun a Moris oubien sak dimoun sur laplanet kapav, a enn serten nivo, konsom sa ki li mem li pe prodwir, be, mo panse ki li pou ede boukou a redwir lapolision e ou gagn enn planet ki pli green. O nivo de lasante, bon, tou sa ki pe mete dan sa legim la, tou sa pestisid ki pe mete la, be, li pe rant dan nou lekor e Pena okenn letid ki'nn fer a kel pwin sa bann pestisid la pe afekte lasante bann dimoun, me mo panse ki li bizin enn lefe, parski azordi nou trouve ki boukou bann personn pe gagn bann problem kanser, bann problem maladi lapo, bann maladi kardiovaskiler. Mo panse se ki lakoz de sa bann maladi la rezid sur lalimantasion. Premierman, bann zanfan ki, sak fwa zot demande eski sa legim la, se legim ki inn aste dan bazar sa, oubien legim ki nou prodwir. Donk, ena enn lintere ki pe eveye, e ki mo pe pass on to la future génération. Lintere pou, kouma dir, kiltive, lintere pou manz sin, e sa mo trouve, pou linstan, se linpak ki sa pe ena dan mo fami. Dezieman, olie get televizion, tousala, olie fer bann aktivite ki inpe sedanter, travay enn tipe dan zardin, se mie. Frer, nou perdi pasians dan latab. Eski nou kapav ena pasians pou azir?